Siemaneczko, Izka z tej strony. No, dzisiaj gram sobie w Kombata. Elitarny moderator jest. Ja stąd wyjdę. Chciałem tego wyścigi zbrojeń zagrać, ale co jakoś mi nie wyszło. Tutaj jeszcze też wyjdę. O, tu jest wyścigi zbrojeń 1 na 1. Dawaj 1 na 1. O, 1 na 1. Do 45 zabójstw. O, jakiś typek trzeci wbił i wyszedł. Dobra. Czekajcie, muszę przesunąć się. Myszkę przygotować. Dobra. Wiem, ja już tą mapę znam, więc... Dziewięć, sektor czysty. Clear. O nie. Słyszę karetkę, jak jedzie, ale to pewnie w górze. Latarki powinien dodać. Nie. Myszka mi się przesunęła akurat do góry. Pierwszy kill. Ej, no halo, przyjaciel. W światku się zbugowałem. Przyjaciel. Patrzcie. Drugi kill. Nie mogę przejść, nie mogę. Fajnie, że on straf. Bo gry to nie standardowy styl gry. Dlatego daję mu moderatora. I na co tu pójść? Żeby tak pograć sobie po prostu. Może pójdźmy na to. Nauczę się w końcu w to grać. O nie, nie. Och no, zapomniałem o tym. I to? Pod jakim... Czekajcie, pod którym przyciskiem się te boty spełniło? O, jest, pod G. Ile mam? 1000. Dziewiątka. Wychodzą. Czemu jedno? A teraz tego.
Dajecie, ja jestem zwyczajnym ja jestem policjantem. Jak ja tu jestem policjantem, a to są antyterroryści. Jak ja go zabiłem z... Idziecie. Przepraszam, jak to jest możliwe, że go zabiłem? On ma karabin, a ja nie mam. Taki smuteczek. Dobra, ja sobie wezmę te znowu pistolety. Tylko teraz G. I zamiast tego wezmę piątka. Dwie piątki. G. Piątka. Nie mogę. Może G0. Co, nie mogę? Halo. Halo. Wziąłem jedynkę. I chodźcie. Idziecie kółeczko, robicie kółeczko. Idziemy od tej strony. Jak ja policjantem jestem. Jak ja jestem antyterrorystą. Chodźcie. Antyterroryści. Patrzcie. Combo! Double kill! A nie, ja zabiłem sam siebie. I dostałem combo. Halo. Dobra, i teraz G. Fundusy nie ma, muszę kogoś zabić. Czekajcie, gdzie jest ta lalunia? Co idzie ze mną? Już tylko mówię, tylko powiem. Czemu mam w ekwipunku tylko pistolety? Bo grałem w jedną grę, one pistolety i miałem kilka pistolecików, więc ją wymieniłem. I wygraliśmy, jak to możliwe. Ja nic nie zrobiłem. Mówię, ja idę od tej zawsze... A nie, dobra. Ktoś sobie wziął tego. Ja biorę 0. Dwie zerówki. I lecę. Siup. A cholera. Ale było widać, że tam jest, ponieważ położył granata, kiedy byłem blisko. B. Halo B. A nie, mam ich jeszcze, chodź. Oni się jakoś jakby zapisują, czy co? Safe został otwarty! Antyterroryści! Wbijamy, chłopacy! Jak to mówią antyterroryści? Wbijamy, chłopacy! Antyterroryst! Ja tam bym rzucił bazukę. Prawie do mnie przyszła czwórka.
No i nie, ile ma złota? Skrzeniłem to. Ten, co mnie zabił, umarł. I teraz... A cholera, zawalił mi heada. Ale jest miał przyszykowane. A powinienem zrobić podpuchę. Podpuchę trzeba było zrobić. Ja to robię zawsze. W takich trybach. Czekajcie. Podpuchę. Jak to podpuchę? Pokażę, jak będę mógł dojść tam. Jak będę tam mógł dojść, to pokażę chętnie. Lecimy śmietnikiem. Jak ja bazukę wyrzuciłem, żeby to mieć. Och no. O, on ma złoto. To jest ten typek, co ma złota? Dobra. Alfa 47 ma. My mamy 47, więc wbijamy. Ej, no nie mogę biegać, bo stamina. Nie, przynośmy... Patrzcie. Na to każdy może się Daleki zasięg ma. Kolejne serio. Po co ja to rozwalam? Żeby po prostu odgrodzić drogę, bo jest tylko 2 można postawić. A ja w ogóle tych nie mam. Dlatego tak szybko umieram. Ile mam 500, więc wezmę... O, wygraliśmy znowu. O nie. Już, czekajcie, wezmę sobie, ile mam? 8000, więc 0. 2 zerówki. Ach, cholera jasna. A jeszcze mam 2 zerówki, więc chodźcie. Tam w chmurze jest snajper, smoka rzucił. Patrzcie. Dobra, safe jest otwarty, więc... Bo tam jest ta strona. My idziemy z drugą stroną. Jak to jest taki pistolet tego? Po prostu policji. Ja jestem takim antyterrorystą. Nie ma nikogo. Czemu się zatrzymałem? Widzieliście sami. My chyba zbieramy tam. Nie mam żadnych klonów. Mam 1000, więc mnie stać. Tylko wezmę sobie May po 500 i zerówkę po 500. Policja! Na ratunek 102. No głupi! Ty jesteś jakaś głupia! Po co ja ją wybrałam? To coś trzeba wybierać, kiedy mnie nie ma w pobliżu. Naprawdę. No i mam 0 punktów, żeby cię teraz wziąć, debilko.
Ale mi wszystkie miny się... Ach, cholera jasna. Zobaczcie, 2 razy. Lecimy od razu do więzienia z tym tamtym typem, bo... No nie będę wiedzieli po prostu. Tak bym zrobił chętnie. Dobra, O, patrzcie, już tego... Patrzcie, tu już jest granat, czyli pyk. To jest nasz, czyli strzałeczka. Pistolet. Szybkie zwiady. Ach! Czekaj. Czy ty nie zabiłeś mnie? No i teraz trzeba kogoś zabić z bazooki. No ja tam strzeliłem bazooką, a to gówno. Ja bym mógł zrobić też zadymę, jak ja to robię zadymę, czyli biorę tak, rzucam granata, biorę bazookę, tam wybuch granat, strzelam z bazooką, tu płonący wybuch i to chyba nasz. O, patrzcie, już miny wystawili, a to są nasze. My mamy swoje strony, oni też pewnie na schodach gdzie wstawili. I kto tu jest? Złoticy. Czekaj. Czy naprawdę całe złoto zawalili? Ale tak serio. Lubmy. Ach, choroba. Dobra, to jest taki nietypowy odcinek po prostu, bez żadnego zakończenia. Ja tu jeszcze sobie pogram lub zrobię drugą część z tej jeszcze mapki. Ja byłem Nunu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!